Assalamualaikum, jumpa lagi di Sansan TV. Apa kabar semuanya? Dalam video kali ini aku pengen masak lagi. Kalau kalian melihat video sebelumnya, aku memakai tempe gembus. Nah, kali ini aku memakai tempe gembus lagi karena ini tempe gembus dari sisa video kemarin, teman-teman. Ini aku pakai tempe gembus. Ini udah aku potong dadu. Jadi udah tahu ya, bahan utamanya adalah tempe gembus. Dalam video kali ini aku pengen masak gulai tempe gembus. Jadi ayo kita masak dan kita senang-senang yuk. Untuk membuat gulai gembus kali ini, teman-teman, ini adalah bahan-bahannya. Untuk bumbu yang dihaluskan, aku menggunakan bawang merah, bawang putih, kemiri. Ini ada cabai rawit, jahe, juga kunyit. Sementara untuk bumbu pelengkapnya, aku memakai tomat. Ini ada cabai merah keriting, ada daun salam, daun jeruk, serai, lengkuas, dan juga pete. Sementara ini ada bumbu halusnya juga. Ini ada garam, gula, ketumbar, juga merica. Sebenarnya kalian bisa menggunakan gula Jawa ya, tapi aku di sini menggunakan gula pasir saja. Nah, bahan utamanya ini adalah tempe gembus, teman-teman. Ini adalah fermentasi dari ampas tahu. Buat teman-teman yang mungkin kurang familiar dengan tempe gembus ya, beda dengan tempe yang biasanya yang dia pakai kedelai. Nah, kali ini kita memakai tempe gembus. Ini fermentasi dari ampas tahu. Langkah pertama untuk membuat gulai tempe gembus ini harus digoreng dulu ya, teman-teman ya. Sebenarnya nggak perlu digoreng pun nggak masalah, tapi aku goreng dulu sampai layu biar tidak hancur ketika dibikin gulai ya. Aku panasin api dulu. Sambil menunggu gembusnya matang, teman-teman, kita haluskan bumbunya dulu ya. Di sini ada bawang putih, kemiri, cabai rawit, jahe, kunyit, juga bawang merah. Semuanya masukin. Kemudian kita ulek lagi. Ulek sampai halus ya. Ini gembusnya udah matang, teman-teman. Udah aku goreng. Terus juga bumbu halusnya juga udah jadi. Jadi langsung kita oseng bumbu halusnya. Yuk. Jadi kita masukin bumbunya. Kita sangrai dulu sampai harum. Kemudian kita masukin serai, lengkuas, daun jeruk, daun salam, juga petenya ya. Wah, harum dan berbau tajam, teman-teman. Maksudnya berbau pedas. Ini sampai benar-benar matang bumbunya ya. Nah, kemudian kita masukin tempe gembusnya ya. Oke, kita oseng lagi. Terus kita masukin gula, merica, garam, juga ketumbarnya. Kasih sedikit air. Oh ya, teman-teman, aku lupa satu hal. Ini elemen terpenting dari buat gulai tempe gembus ya. Ini santan. Aku pakai satu bungkus seperti ini. Kita masukin saja. Ini kan jadinya akan kental. Karena aku lebih suka santannya itu yang kental, jadi lebih creamy, lebih gurih. Yuk, aduk lagi.
Kemudian step yang terakhir kita masukin tomat juga cabai merah keritingnya ya. Warnanya akan cantik sekali. Jadi ada merah-merahnya gitu. Mantep ini. Wah, bau santannya. Udah, biarin aja. Nanti kita angkat. Oke, ini udah jadi teman-teman. Nih, jadi creamy ya. Kuahnya kental sekali. Tapi aku lebih suka ya teh ini. Kita langsung masukin di mangkok aja yuk. Udah jadi teman-teman, gulai tempe gembus. Mantap nih, masih kemebul. Kita makan lagi, ayo. Alhamdulillah udah jadi makanannya. Nih, ini gulai tempe gembus dengan ada cabai rawit, ada tomat, dan kuahnya ini kental sekali teman-teman. Ini jadi creamy sekali. Yuk kita makan yuk. Kali ini aku makannya dikit aja teman-teman. Hari ini aku mau latihan volley, jadi biar jumbuli kuat, ora kabutan teleh, ora kabutan meteng. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Ayo makan. Wah, enak. Syahdu teman-teman. Tempe gembusnya.
Alhamdulillah. Nggak sampai 5 menit makanku. Wah, ini enak teman-teman. Creamy santannya. Terus juga ada gurihnya. Pokoknya ini enak. Pedas juga. Ini nggak kalah dengan gulai kepala ikan atau gulai ayam, gulai kambing. Dan ini cocok karena harganya murah teman-teman. Tempe gembus itu murah sekali, apalagi di sini tuh nggak sampai kayak ayam lah, nggak sampai kayak daging ayam, paling cuma 2.000-3.000 udah dapet satu batang gini. Kalian mesti nyoba ini gulai tempe gembus ya. Sahdu teman-teman. Jadi terima kasih yang sudah menonton. Jika kalian suka video ini silahkan like, share, dan subscribe. Nih, gulai tempe gembus. Jadi terima kasih. Assalamualaikum.